Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August ni 8, 2026, Zarhte ni i kan rel hngami Baibal. Habakkuk a ngan pakhat a hme 12 in a ngan pahnih a hme pali. Maw Bawipa, nangmah cu hlanliopi in na um cang lo maw? Ka Pathian, nangmah cu a thiang i zungzal in a nungmi na si. Maw Bawipa, annih kha biaceihtu ah a sertu hna cu nangmah na si. Maw Lungpi, annih kha biaceihnak ah biakhiaktu i a sertu hna cu nangmah na si. Ṭhatlonak kha zoh awkah na mit cu a thiang tuk i minung nih fahnak an in tikah na zoh sawsawh kho hna lo. A si kun ahcun zeicahdah mi cu pakhat le pakhat an i rawi lengmang tikah na zoh sawsawh ko hna i zeicahdah a ṭhalomi hna nih anmah nakin a ding deuhmi kha an thah len ko hna tikah hin dai tein na um ziar ko? Nangmah nih minung cu rili chung i a ummi nga, rili chung i a ummi thilnung, uktu a ngei lomi bantuk ah khin na ser hna. Ngatlaitu hna nih khan sio in an sio hna, sur sau in an hnuh hna i sur in an pumh hna. Cun an tlaihmi kha a tam caah an i lawm i an laam. Cucaah an sur ngan kha raithawinak an pekchanh hna i an sur kha khangh thawinak an pekchanh hna. Zeicahtiah nunnuam ngaiin an nunnak le rawl tampi an ngeih khawhnak cu an sur hna thawng cun a si. Cu bantuk cun mi nih vainam kha an i phawi zungzal ko i zaangfahnak um loin miphun kha an saam lengmang ko hna. Cun a bia cu hihi a si: A ṭhalomi cu a nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai. Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai, a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 17 a hme 14 in 20. Khuavang tuahmi a damter. Mizapi sin kha an phak ṭhan tikah Jesuh sinah cun mipa pakhat a ra i a hmaiah a khuk aa bil i, "Bawipa, ka fapa hi ka zaangfahpiak tuah. Amah cu mitlu a si i a tluk tikah hin mei chung le ti chung zongah a tlu tawn. Na zultu pawl sinah ka ratpi nain an damter kho lo," tiah a ti. Jesuh nih cun a leh i, "Nannih cu a zum kho lomi le a palhmi nan si hrimhrim ko. Zei can dah nan sinah ka um awk a herh lai? Zei can dah kaan umpi hna a herh lai? Ngakchiapa cu ka sinah hin ratpi u," tiah a ti hna. Jesuh nih khuachia cu, "Chuak," a ti i a chuak i cu caan thawkte cun ngakchiapa cu a dam colh. Cun a zultu pawl kha Jesuh sinah cun anmah lawngin an ra i, "Zeicahdah khuachia kha kan ṭhawl khawh lo?" tiah an hal. Jesuh nih cun, "Nan zumhnak a zat lo caah a si. Hihi va philh hlah u. Anṭam citia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi i thawn ti u law aa thawn ko lai. Zei paohpaoh kha nan tuah khawh ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh. Zeidang nih cun a ṭhawl kho lo," tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. August ni 8, Saint Dominic, 1170 in 1021, Siangbawi. A hmasa bik ah Saint Dominic min a pumi Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Ordo Praedicatorum bu a thawktu Mithiang Dominic cu 1170 kum Spain ram Calaroga khua ah a chuak. Siangbawi cannak a hmuh hnu ah Osma khua Cathedral ah ṭuanvo an pek. Mah ka ahcun Saint Augustine upadi kha a zulh i a cawn. 1204 kum Denmark lei an kal lio lampi ah Taulas khua in hotel ngeitu pakhat kha a lung a thlenter. Cucaah Dominic cu phungchimnak nih lungthawhternak thazaang a pek kha a hmuh. Cu hnu ah France thlanglei ah a larmi biaknak bu pakhat French Albigenses kha thlenter awkah an thlah. Kum tlawmpal chung fakpi in a phungchimnak ruangah siseh, Amah i a thiangmi a nunzia langhternak ruangah siseh, a thianghlimmi a dinfelnak ruangah siseh, mi tampi cu Catholic bu chungah an rak kir. Zumhnak a palhmi hna kha dohnak ah teinak a hmu lomi Ctiox khua i zateih hna kha namtong aiawh in thlacamnak kha nan hriamnam ah i hruk u, thilthuam ṭhanak in nunnemnak thuam kha i hruk u, tiah a ti hna. Nikhat cu a ṭha tukmi a phungchimnak kha zei bantuk cauk ah na cawn tiah an hal tikah dawtnak cauk chung chim loin zei bantuk cauk chung hmanh ah a si lo tiah a leh hna. Amah cu thawngṭha chimtu a hawi tlawmpal hna he Taulas khua ah Predicatorum bu kha an thawk. A mi hna cu a ṭhami carelnak le phungchimnak ah an pum an i pe. 1216 kum ah phung ning in an cohlan. Dominic cu a unau hna kha Pathian kong, Pathian he lawng in biachim awk ruahnak a pek hna. Amah cu nungak thiang Mary kha upatnak in aa dawhmi thlacamnak a simi Rosary thlacamnak a hmang hmasatu a si. 1217 kum Bawinu Mary vancung an cawinak puai ah Dominic bu hna kha kakip ah a thlah hna i kan thlaici hi chiah loin nan vorh lai tiah a cah hna. Bologna khua ah a um thai hlan ah Rom khua ah tlawmpal a um. Fakpi in thawngṭha chimnak rian a ṭuan ruangah a tha a dih i 50 kum hnih a ti ah Bologna khua ah a thi. Ni caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biami kan Pathian a hmasa bik a min thangṭha si ko seh. Nihin Pathian bia thazaang la ding in caan a petu zumtu nan dihlak cungah tharing Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin thawngṭha kan relmi chungin tlanter ka duhmi zumhnak nan ngeih ahcun zeipoah nan tuah kho ko lai timi in thazaang la hna u sih. Nihin cu mithiang Domini puai ni a si bantukin mithiang Domini min a lami vialte Happy Feast Day tiah nan kuh kan in tlai hna. Mithiang Domini cu teima tein Bawipa ram kauhnak caah a rian ṭuantu a si. Pathian aa bochanmi zumhtlak tein a rian a ṭuanmi a si. Mithiang Domini nih a chimmi cu teinak kan hmuh nakhnga hriamnam asilo zumhnak le thlacamnak a si tiah a ti. Hni le puan ṭhaṭha hruhnak le rawl thawthaw einak in tandawrnak puang i hruh a ṭha deuh tiah a ti. Mithiang Domini a hriamnam a ṭha bik cu zumhtlak sinak le thlacam nun ngeihnak, tandawr nun ngeihnak a si. Nihin voikhat ah kan relmi Habakkuk a ngan pahnih a hme pakhat ding pali chungah ka mi hna nih ka sinah zeidah an chim lai, ka va hngal lai a ti. Na chimmi vialte ngaihpiak awkah na pawngah Bawipa nih an hngah ko. Salm chung zongah harnak a ingmi hna caah Bawipa cu himnak a si. Nangmah sinah a rami cu ahohmanh na dawn hna lo. Nihin thawngthabia chung kan relmi ah a zawmi pa a pa cu Jesuh sinah a ra i a hmai ah aa khuh aa bil i Bawipa ka fapa hi ka zaangfah piak tuah. Na zultu pawl sinah ka rapi nain an damter kho lo, tiah a ti. Jesuh nih ngakchiapa cu ka sinah rapi ko a ti. A pa nih Jesuh sin a rapi i ngakchiapa cu a dam colh. Ngakchiapa a damnak cu a pa i a zumnak a si. Zumnak cu lungretheihnak chung i a kan luattertu thazaang a si. A zultu pawl cu Jesuh sin an ra i, Zeicahdah khuachia kan ṭhawl kho lo? tiah an hal. Jesuh nih nan zumhnak a za lo caah a si tiah a ti hna. Zumhnak nan ngeih ahcun zei paoh kha nan tuah khawh ko lai, a ti hna. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacam le rawl ulhnak lawng nih a tuah khawh, tiah a ti hna. Nihin mithiang Dominic nuncawng in Bawipa caah zumhtlakmi sinak thlacam nun ngeimi, tandawr nun ngeimi si kha a kan duh. Zumhtlak sinak le thlacam nun ngeimi, tandawr mi na si ahcun zeipaoh na tuah kho ko lai timi hi nihin thawngṭha bia cu a si. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm. Atu caan ahcun ngandamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Khuasik caan ah hmurphit le hmurka i thlopbol ning. Khua caan aa thlen bantuk in khuasik thla ahcun kan hmur a phi, a kak i cun kan takvun tiang a phi tawn. Kan hmur a hung car tikah kan lei in kan liah tawn. Kan lei in kan liah tikah a hung dam, a hung cin i aa ning deuhmi a lo nain a ngaingai cu lei nih liah kha hmur kahtertu a si lehlam. Cucaah na hmur kha na lei in liak hlah. Na hmur kha haṭawlnak in hnurter hlah. Na hmur kha nika ceuhter hlah. Hmur sensi zong chah tuk le voi tam tuk in i thuh hlah. Na hmur a nahter lai. Na hmur phokphahir kha dok hlah. Na ha zong in ṭam hlah. Na hmur a phit i a kah ahcun zil in na hmur kha hnurpiak. Rose pangpar a carmi kha suimilam pakhat tluk tilum in ciah law na hmur kha hnurpiak. Ungsi kha tlawmte in na hmur ah thuh. Khuaihliti in hmur hnurpiak cu a ṭha chinchin. Na hmur a phit le a kah kha khuasik thla a si tikah ti tampi in na din tawn lo ca zongah a si. Cucaah na pum a rocar nakhnga lo ti tampi le caan hmaan tein dinpiak lengmang. Hmur a phit lio le a kah lio ahcun coffee din zong i sum. A ruang cu coffee ah aa telmi dat nih pum a rocarter i a thak le a lum hang thlum hna zong na hrial khawh chungin hrial hna. Taisawm rek tuk in i sawmhnak nih hrom cancer a chuahter khawh. Taisawm rek tuk in i sawmhnak nih hrom cancer, throat cancer a chuahter khawh i a bik in a thau tukmi hna sinah a cang khomi a si. Taisawm rek tuk in kan i sawmh tikah kan pawpi i acid pawl kha kan pum cunglei ah a kai i hrom cancer chuah a fawite tiah Scotland hlathlaitu thiamsang hna nih an hmuh. Atu bantuk an hlathlainak ah mider sinnak in mithaumi sinah atu bantuk zawtnak a tam deuh kha an hmuh. Glasgow University in Professor Dr. Kenneth McCall nih taisawm rek tuk in i sawmh cu kan pawpi le kan hrawmkar pehtlaihnak kha a hnursuan i cancer zawtnak chuah a fawi tuk tiah a chim. Taisawm rek tuk in i sawmhnak ruangah kan thin linh, pawlinh le pawchon te hna a chuak i cu acid nih kan paw in kan hrawmhrol ah a kaipi i hrom cancer a chuahter khawhnak hi a si. Khuasik caan ah takkholh ṭih in i kholh lonak nih ngandamnak a hnorsuan. Khuasik thla a si bang a kik tuk i takkholh kha kan ṭih. Zarhkhat ah voikhat lawng hna kan i kholh tawn. A ngaingai cu kan ṭih buin kan i kholhnak nih kan pum siseh kan thluak le kan thinlung hirha a kawhter i mah le mah i zumhraihnak zong a chuahpi. Na tak naa kholh lo ahcun na pum chungah a khumi, a hnawmmi thlithiang lo, hafah, mitmawt, samtlongh le lumuhih le panhzar lo te hna a chuak kho. Naa kholh ahcun a cunglei thil hna hi na temtuar lai lo i na ruh siseh, na thahri siseh a ṭha lai i na umkhua a nuam lai. Pawchon tikah i thlopbul ning. Pawchung ah thli a umtermi eidin ruangah paw a chongmi kha a tanglei thlopbul ning in naa thlop ahcun a dam deuh suaumau lai. Ralring in eidin i zuam. Pe phun, khachuan, kawpi par hring, pekung keu pawl kha a si khawh chungin i sum. Cu hna nakin apple, theihai le phayeti pawl kha ei i zuam. Banhla le strawberry hi potassium dat tampi aa telmi an si caah ei piak khawh peng i zuam. PK asiloah khaicek ei piak lo ding a si. PK ah xylitol, sorbitol asiloah mannitol timi dat aa tel i paw caah a ṭha lo. Hnukhang in tuahmi pawl, dingchin, dingkhe, cheese le sanu pawl dinpiak lo ding. Rawl na ei lioah bia tampi in chim lo ding. A fiang ko, bia na chim pah ahcun na chungah rawl le thli he an lut lai. Aa hngilh kho lomi hna caah mitkuh cim tein ih khawh ning. Rianṭuan ruangah siseh, thil pakhatkhat ruangah i hngilh loin kan um tawn i kan ngandamnak kha a hrawh tawn. A tanglei bantukin Sleepy People Com nih fiang tein an langhter cang. Caan hmaan in ih khawh i zuam. Na ih caan a hmaan lomi kha hmasa bik ah remh a herh lai. Naa hngilh khawh bak lo zongah caan hmaan in ihkhun na panh ahcun na ngandamnak fakpi in a hrawk lai lo. Caan hmaan in na ih peng a si ahcun naa hngilh kho thai ko lai. Na ih hlan ah hnangam tein um. Na ih hlan te ah zeihmanh tuah loin um cu a ṭha bik. TV zoh ta le carel ta tu cu a ṭha bik. Na ihnak khaan kha lumter tuk lo ah a ṭha. 15 degree Celsius, 59 degree Fahrenheit in 18 degree Celsius, 64 degree Fahrenheit tluk a hau. Diary cauk i chiah law na tonmi harnak kha pakhat hnu pakhat in ṭial. Na ih lai ah cucu catlap cungah chia ta law philh khawh i zuam. Na ih lai ah pawngkam thawngpang lawngte na theih tikah na ih lai te ah kokek thawng, ringawn le a thlummi aw ngaih khawh i zuam. Coffee le lakphak ti din kha hrial khawh i zuam. Thaizing na ṭuan dingmi rian kha na ih hlan ah catlap cungah i ṭial cia. Na ihnak khaan kha TV zohnak a si lo bantukin TV chia in zoh lo ding. Aalu a ei tukmi nu cu nau an pawi tikah zunthlum le thithlum zawtnak an ngei deuh. Nau pawi hlan ah aalu tam tuk a eimi cu nau an pawi tikah zunthlum le thithlum zawtnak an ngei deuh tiah Maryland National Sizung ah hlathlaitu hna nih an hmuh. Naupawi nu nih a ngeihmi zunthlum le thithlum zawtnak nih a pawimi ngakchia ngandamnak kha a hnorsuan caah aalu einak in pe phun le tisik anhnah dangdang tampi eipiak kha a ṭha deuh tiah thiamsang hna nih an fehter. Hlathlaitu hna nih minung 1,500 kha an hlat hna i aalu rawh, aalu kio, aalu phomh, aalu chawng kio ti bantukin nikhat ah voiruk in a cunglei an ei tiah record an chiah. Aalu einak in pe phun le tisik anhnah pawl eipiaknak nih zunthlum le thithlum zawtnak kha 12% a zorter pinah pawi liomi ngakchia ca zongah ngandamnak a ṭhatter tiah thiamsang hna nih an hmuh. Thau zornak caah pa nih rawl ei hlan le nu nih rawl ei hnu lentecelh a ṭha. Nu le pa cu kan pum aa khah lo tikah pa nih rawl ei hlan le nu nih rawl ei hnu ah lentecelh piak ahcun kan pum chung i aa khongmi dat pawl kha 22% a zorter khawh tiah thiamsang hna nih an hmuh. Hlathlaitu Dr. Collins nih pum lentecelh piaknak hi thau zornak lawng si loin kan pum chung ruh, thahri, vun le thluak tiang in a cawlcanghter caah ngandamnak caah a ṭha tuk tiah BBC i Trust Me I Am a Doctor timi program ah a chim. Pa minung 13 le nu 17 kha zarhli chung an hlathlai hna i nu pawl hi pa nakin thau dat an ngei deuh nain rawl ei hnu ah lente aa celhmi nu cu a thau kha 22% a zor tiah thiamsang hna nih an fehter. Atu bantukin nu le pa sining aa dannak cu nu nakin pa thahri hi a tam deuh caah a si i lentecelh hlan rawl a ei ahcun a thahri hna ah aa khumh dih bantuk a si caah lente aa celh len zongah thau a zor ning a tlawm. Bawng bizal chungah phone chiah a ṭha lo. Siarem ngai le ṭha tein na bawng bizal chungah na phone naa chiahmi kha na ngandamnak caah himnak a rak si lem lo. Nu pawl zong nih an zal chung le an bawli chung hna ah an phone an chiahmi hi phone a rat tik i dat pawl nih kan taksa le kan thisen fakpi in a hnursuan ti kha thiamsang hna nih an hmuh. Australia National University ah thiamsang pakhat Dr. David nih iPhone te hna zal chung le bawli chung te hna ah phone kan chiahmi a ṭhat lonak kong kha a hlathlai hnu ah atu bantukin a phuan hi a si. Dr. David nih kan phone hi kan pum in 15 mm aa hlat in chiah ding a si. Pa nih bawngbizal chungah kan phone kan chiahmi hi pa chiaṭha he aa naih tuk tikah pa ci DNA kha a hnorsuan khawh i fa ngeih khawh lonak te hna a chuahpi kho. Cucaah bawngbi zalnak in angki zal chungah phone chiah cu a ṭha deuh tiah a chim. Laimi kan cinthlakmi kokek tirawl ṭha hna cu thianghlim tein kan ei din lawng ah kan caah ngandamnak tirawl thiang ṭhawnnak petu an si lai. Pumsa thlarau caah tirawl thianghlim ei usih. Laimi nih ti le rawl thianghlim tein ei ding hna usih. Kan pum ngandamnak nih a herhmi cinthlak zong hmang hna usih. Mah le mah dawmi nih cun thil ṭha tlai cang ko usih. Laimi cu pum le thlarau in a thianghlimmi si kan herh. Mizaw panga ah pakhat cu tidin daithlan ruangah a si. A thongthong in tidin daithlan ruangah an zaw i sizung an phan tiah thiamsang hna nih an hmuh. Kan pum nih a herh tluk in ti kan din piak lo tikah thabatnak, chungril rocarnak le zawtnak dangdang a chuak. Buaktlak in tuak tikah mizaw minung panga ah minung pakhat cu tidin daithlan ruangah a si. Sibawi thiamsang hna le sizung nih tidin a herh ning an thanh ning ah nu pawl nih nikhat ah a tlawm bik ti 1.6 liter tluk din a herh. 1.6 liter cu thlalang hrai riat he aa tluk. Pa nih 2 liter hrai hra cu a tlawm bik ah din ding a si. Tidin a ṭhatnak cu kan chungril a rocarmi a hninhnoter, kan pum a zanter i taksa zong a dawhter chih. Rawl ṭam lo buin rawl ei cu ngandamnak caah ṭihnung a si. Minung kan nunnak caah ti le rawl cu a herh bikmi pakhat a si nain rawl ṭam ṭung loin rawl ei kha ngandamnak caah ṭihnung ngai a si tiah thiamsang hna nih an chim. Cornell University ah hlathlainak an tuah i rawl ṭam lo buin rawl a ei lengmangmi cu rawl ṭam caan lawngah a eimi nakin a thlum al vitamin kha a hleihluak in an pum chungah a um tiah an hmuh. A bik in thawhhlam rawl breakfast tampi le khim lakin a eimi hna hi an ngandamnak caah ṭihnung ngai a si. A ruang cu breakfast paohpaoh hi chiti le a tlornalmi hang tampi aa telmi an si tikah a hleihluak thaunak, zunthlum zawtnak le pumrihnak te hna a chuahpi khawh. Rawlṭam lo bu in rawl kan ei tikah a hleihluak in thlum al dat kha kan pum le kan thahri chungah a karh i kal zawtnak, thinphin, cuap, zunthlum, thithlum le zen zawtnak te hna a chuahter khawh. Atu bantuk in hlathlaitu hna nih an siangngakchia pawl kha carbohydrate dat tampi aa telmi rawl kha an eiter hna i rawlṭam lo buin rawl a eimi hna thahri chungah a hleihluak tuk in thlum al dat kha a um i ngandamnak caah ṭihnung ngai a si kha an hmuhmi a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.